Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Alhamdulillah, bála así. Ónorar dua borkote. Ar aññí ónorallá bicí dua gorír, kiyólla dine din bór wotónor uzu saái táko de manúic ókkol beggún. Zedún Rohingya báiyain de ónora hóbor battiri soór, hóbor loiyóre fori tákor. جب چلے ٹھنڈی ہوا تو دیکھتے رہتا ہے اپنا وطن کی ذات۔ Toi báiyain, honó ekkán gorom forok bicí, honó ekkán bicí sórot forok, bicí cít gorók, bicí ekkán mosibot ók, bicí duk ók, bicí cúk ók. Ze honó halotor uore dinor mazé honó uggúa maincótti nizor wotónollá hom se hom 50 bar wotónor gof, wotónor báfa. Ze honó uggúa báiyainottí, Rohingya báiyainottí hás goríyoré. Kiyá? Duniyair mazé eto dóilla zaga ba zaga duñri, Rohingya báiyain de bekkúla duñri dañri sar, lekin honó mikká, e tera mikká san marká zaga ziyán dekóra. En dui tarikká, tin tarikká san marká ya tera mikká goríyoré. Arkan ziyánoré hoór, yíanollá eto fet fura fure. Yíanor hóbor nosaái nofaré. Yíanor hóbor nofúni nofaré. Yíanor hóbor nofúnile hédin ki añáze giyói, ammá lage aziya hóbor ganké nofúnilam aññí hoiyóre. Toi báiyain, yían buzáito saidde. Yíanollá keén eto fet fure? Nizor wotón hoóde yían Allar nobi sallallahu alaihi wasallame Mokka Córifottí Modina Córif zaiyóre, Modina Córifottí Mokka Córifor uzu bóle saáite aitó baga ambottí. Engoddí bagor dol gorí ambura diyóre, yá, buá diyóre saáite aitó. Toi sáhaba ókkole bóle fusár goittó, "Ya Rosulullah, tuñí ikká hoóñikka engorí saáire yó?" En hoiyóre hoóde, "Wotónollá fet furedde." Hoóde, "Yían tuñí yór dhaka, hé, yíanor mazé aññí foida óiyi de." Toi ekkán endilla mulluk añárar gán, alhamdulillah, Allaye añáráre bicí rahmot goijjé. Aijjó udda báfa bad de yían. Ar ekkán noiya hóbor fúnodde óibo, Cáh Bazar ziyán hoór, yíanor mazé aziya tin sair din dóriyoré bicí zulúm gorér, maincór dari haçi félar en hoór. Maincór dari haçi félar en hoór, maincóre, maiyafuaindóre, morotfuaindóre górot táito noder, noiya noiya torika loiyóre zulúm gorér, manúic báñr kúla loiyóre, but loi ikká tikká, hailla ekkán hóbor dekílam de, ekkán but loiyóre yó sammonna náki but ekkán loiyóre manúic hodún zadde dekkí. Tobe hétor nizor ziín doóñr dhoóñr báiyain ókkol asó, doóñr báiyain hoilé sorkari ofis adalotor mazé zai farodde hodún báiyain asé. Héndilla báiyaindóre aros gorá zar meérbani goríyoré. Ei cissánor ekkána goríyoré bekkúne nozor diba buli buzír. Kiyá hodún báiyain bicí duk faren hoódde yían, ei Romzan Córifor mazé yían dile nobuzé de hotá, yíanollá buli bekkúne nozor diba buli eré buzír. Ar boóut báiyain Ruáingalla buli ham goitté goitté alhamdulillah, boóut báiyain norom ói giyói de asé, boóut báiyain duniyattú fúrai giyé, aró boóut báiyain áçi zai nofarér, ham gorí nofarér, ítara zará ham gorí nofarér tará. Ar zará farór, tará muúntu zaiyóre goríba, hókumotor zehót mazé doroza zaiyóre doroza baijjá goi foré, yían zaiyóre baijjaiba, Ruáingar torfóttu yían bekkúnoré aros. Ar zará zai nofarór, yían dóri boói tái faida noóibo. Zará tí ham, parsonal ham bicí asé, ítara de asé. Cis yían dóriyoré boói táiyoré faida noóibo búliyoré buzír kiyólla, tuñí gorí faijjíla de ottót goijjíla. Meérbani gorí Allar waste Ruáinga zatir báiyaindór uzu saáiyoré, zatir izzotor uzu saáiyoré, ar zonoré zai faredde théng asé de, át asé de, ítare théli do, tuñí yían dóri boói notáko. Yían meérbani óibo buli Ruáingare ehsáni goittó mone hoilé tuñí e hamman goró. Tuáñr duara ziyán noór, yían ar uggúa báiyor áte óibo fán lailé, tuñí taré do, tuáñttú bol foijjé de óile. Ruáinga báiyaindór torfóttu yían bekkúnollá aros. Bekkún ziín Ruáingar siyasa ókkol asé, ítarar uore. Órdar no, aros, aros, aros hoilé sual goijjí de, yían zaáte nodóilleó faribá, Ruáinga zatire yad gorá didde. Kiyóttu zodi añáttu koumor ham goitté goitté bol foijjé, aññí zai nofarír, koumollá bicí duñri félaiyí, meérbani gorí tuñí foñt ekkán dói táikko de yían eri do, tuñí arekkán, ar uggúa maincóre foñt yían dóra do, yíantu zaiya aññí eddúr giyí de, ei cissán bála óibo búliyoré buzír. Zati báiyaindólla kissú rahám goró. Ruáinga zatiye kurbani noó dede, kurbani noó dede, manúic hom táibo. Ruáingga zati ókkol ziín niki decór mazé cóhid ói zargói, Maa bái ókkol jonnotot zargói. Zetarár mouk óiye, zetarár Allaye rahámot goijjé, añáráttu boni Adom hísabe ekkána gorí fet fure dé, zetarár Allaye rahámot goijjé, tará bicí bála zagat foóñiccé goi. Alhamdulillah, Allaye rahámot gorók taráre. Kaferor mukabela óiyoré, sína diyoré, duniyaittú guzori giyé dé. Allataala aró báiyaindóre endila musolmanor din sómolibálla, uosíbálla, izzot rakíbálla bóliyoré Islamor bekkúnoré toufik douk. Toi zará niki duniyaittú zargói, hítaró bicí kurban goijjé, ar añáro kurban goijjé, onorá báiyaindó kurban goijjó. Toi kurban goitté goitté zodi se tuáñttu kurbanir wokto furai giyé dé óile, eén ekkána aros gorí dé báiyaindóre, kurbanir wokto furai giyé dé óile, tuñí kurbani gorí nofarór, tuáñr ar wokto yó noder, yá rote noder, yá sombotti yó noder, yá honó hamolla bóli zai nofarór dé óile meherbani gorí hamman dóri notáko. Rohingyar ham age baró, Rohingya báiyain age soló, Rohingya báiyain aró age zaiyóre buzó, Rohingya báiyain niyotoré dhoóñr goró, Rohingya báiyain hásilotoré sáf goró, Rohingya báiyain dinoré kobul goró, Rohingya báiyain dinor dawot bec bec do, Rohingya báiyain toi din bec bec duniyaré eri diyóre dinoré amol goró. Yiánor mazé bicí faida óibo hár Rohingya báiyaindótti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ekkán zoruri ar ekkán hóbor asé, incállah, yián loiyóre aiyér dé háliya onorár monti abbar házir óiyum.